Relawan Kerukunan Keluarga Bakumpai menyerahkan bantuan di beberapa titik di Banjarmasin. Sulitnya melawan terjangan banyu, pendistribusian pun dilakukan dengan menggunakan ban bekas. Ratusan bungkus makanan siap santap beserta banyu mineral wan obat-obatan pun diserahkan jelang kamarian Selasa 19 Januari 2021. Relawan Kerukunan Keluarga Bakumpai menyerahkan bantuan di beberapa titik di Banjarmasin, di antaranya di Komplek Geria Rahayu Permai, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur, wan di pengungsian Terminal Induk PAL 6 Banjarmasin Timur, di Jalan Sadewa 4 Beruntung Jaya, Banjarmasin Selatan, serta di Komplek PWI RT 31 wan Posko Banjir di Jalan Mutiara Raya RT 26 Banjarmasin Utara. Sulitnya melawan terjangan banyu, pendistribusian pun dilakukan dengan menggunakan ban bekas. Setelah menyerahkan bantuan, rombongan kembali melanjutkan perjalanan ke posko bencana banjir nang ada di Gang Haji Asmuni, Banjarmasin Timur. Ratusan bungkus makanan siap santap beserta banyu mineral wan obat-obatan pun diserahkan Ketua Umum KKB Pusat Yuni Abdi Nur Sulaiman jelang kamarian Selasa 19 Januari 2021. Ketua Posko Gang Haji Asmuni Jalan Veteran Banjarmasin Timur, Abdul Rahman, wayah takuni Prima TV, memadahkan bila kawasannya nang paling parah terendam banyu, namun lantaran tertutup ruko jadi kurang terlihat. Ketinggian banyu pun sampai ke pusat orang dewasa sehingga warga kada bisa beraktivitas lagi. Abdul Rahman pun sangat berterima kasih dengan adanya bantuan dari KKB ini karena sudah sangat membantu meringankan beban warga. Informasinya kayak Gang Haji Asmuni ini, Pak. Gang Haji Asmuni saat ini untuk wilayah Veteran mungkin paling terparah dibandingkan gang-gang lain. Makanya itu kami berinisiatif dengan Pak RT mendirikan sebuah posko untuk menerima bantuan dari warga-warga. Karena banyu saat ini di Gang Haji Asmuni itu sampai pusat, Pak. Bisa bayangkan sampai pusat, nggak sampai paha lagi, sampai pusat. Dan rumah warga sudah tenggelam. Karena kan ini tertutup ruko, jadi nggak begitu kelihatan oleh masyarakat di pinggir jalan. Pak, dengan adanya bantuan dari Pak Haji Yuni ini seperti apa? Alhamdulillah, terima kasih banyak bantuan Pak Haji Yuni. Kami terus mengharapkan juga bantuan Pak Haji Yuni. Mudah-mudahan Pak Haji Yuni mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah. Sekali lagi terima kasih banyak, cukup banyak rombongan Pak Haji Yuni datang ke kampung kami, Gang Haji Asmuni. Mudahan nanti ke depannya Pak Haji Yuni bisa berkunjung nanti ke kampung kami di Gang Haji Asmuni. Nggih, terima kasih banyak Pak Haji. Abdurrahman mengharapkan adanya kunjungan wan silaturahmi keluarga besar KKB ke Gang Haji Asmuni wayah kawasan tersebut kada tarandam banyu lagi.